Bann kamarad, bonzour, bonswar, ki manier? Mo esper zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Donk, sa video la, mo adres mwa avek tou bann konpatriot. E sa video la pa adrese a bann tsatwa, a bann tret ki pe vann zot pei, ki pe priye Pravind Jugnauth gramatin tanto, sa video la pa adres a zot. Donk, si zot pa interese ar video la, al priye to Pravind Jugnauth, met enn foto, kontigne priye li. Donk, sa video la, mo ti anvi dir zot, bann kamarad, ki mwa, mo'nn propoz mo soutien a Darren, a lekip de Darren. Sirtou enn dimoun ki bien, ki li kone, si li get sa video la, mo'nn propoz li mo led pou nou tir Darren depi kot li ete. Mwa, mo la pou, vwala, kouma mwa mo kapav ede, mo dir mo pou ede. Nou pa kapav les sa piti la anferme dan prizon. Korek, mo'nn gagn kelke ransegnman, me nou va gete ki va arive. Nou pa kapav les enn dimoun demoralize, afekte psikolozikman, kouma Darren an se moman, parski li pe afekte vreman moralman, psikolozikman avek sa anprizonnman la. Nou pa kapav les sa, nou pa kapav les sa kontigne. Donk, mwa, mo'nn propoz mo led e mo touzour dispoze, de mo kote, ed tou bann konpatriot ki pe lager pou laverite, ki pe menn enn konba zis, enn konba ki pou fer nou pei avanse. Donk, mwa, mo avek tou sa bann konpatriot la. Donk, vwala, mwa, seki mo ti anvi dir zot, se sa. Mo pa net koz dan ler, sa pena dan mwa. Sa, seki Darren inn arive, vwala, seki inn ariv Darren, se pa normal, kwa. Donk, mwa, mo la pou propoz mo led e mo pa net koz dan ler. E vreman, mo'nn propoz mo led e si bizin mwa, mo la. Ok? Donk, tchao, bann kamarad.